At this stage, the case is of 14 counts of murder, because when we perused the docket, we saw that there is sufficient evidence within the docket to charge the accused with the charges of murder as opposed to culpable homicide. Inkundla imbeke amatyala okubulala li-14 umqhubi nobeqhuba isithuthi esithutha abantwana besikolo nesiye sagaxeleka kwingozi eVanderbijl Park. Kumkani yesizwe samaZulu kumkani uMisuzulu kaZwelithini wenze intetho yakhe phambili kumsitho waminyaka le wokuqaphela idabi laseSandlwana lango-1879. Senibulise emakhaya uKantandambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Umkhanelwa unama-22 eminyaka u-Ayanda Dludla otyholwa ngokudala ingozi esube imiphefumlo yabafundi ngomvulo uvele phambi kwenkundla kamantye eVanderbijl Park eGauteng namhlanje. OkaDludla ubekwe amatyala li-14 okubulala nanjengoko abanye abafundi ababini benikezele esibhedlele ngenxa yomonzakalo omandla. Ngaphambili umkhanelwa ubejongene namatyala okubulala ngokungenazinjongo. Kodwa emva kokuqokelelwa kobungqina kwanokusweleka kwabanye abafundi ababini esibhedlele, uAyanda Dludla oneminyaka engama-22 ujongene namatyala li-14 okubulala, amathathu okuzama ukubulala, ukuqhuba ngaphandle kwempephamvume kwanokuqhuba isithuthi esingagunyaziswanga. At this stage, the case is of 14 counts of murder, because when we perused the docket, we saw that there is sufficient evidence within the docket to charge the accused with the charges of murder as opposed to culpable homicide. Ukanti okaDludla walile ukufaka isicelo sebail yaye igunya abantu lezotshutshiso linelunda ngamatyala ajongene nawo. With the evidence that is currently available in the docket, we do have a prima facie case against the accused. There is a case that the accused needs to answer to. As a result, if the accused did not abandon his bail today, the state was surely going to oppose his release on bail. Xeshikweni amanye amalungu osapho ikholelwa okokuba umnini sithuthi kufaneleke okokuba naye ajongane namatyala okungakhathali njengoko ingeyompazamo ukunikezela ngeteksi engagunyaziswanga. I also feel that the owner of the car is also was reckless not to introspect that the disc was expired and whatnot. So can you just try to check ukuthi imoto zethu are they roadworthy to go, because this is gonna happen again and we're not gonna say it was a mistake. This is really not a mistake. Ukanti Sanko ithi ukuqhuba ngokungenankathalo ngumkhwa abantu abaninzi abawenzayo yaye ikwavakalise ukoneliseka ngamatyala abekwe umkhanelwa. What makes us more better consoled is when we realize that the case is not just a culpable homicide, it's murder. And we think this will send a very strong signal, if not warning to those that have been reckless for too long, that this thing will bear a very serious harsh sentence to the perpetrator, and that consoles us. Consoling us does not mean that will bring back the soul, but it says people will at least fear the law. Umtyholwa uza kubuyela enkundleni ngomhla wesihlanu kuMatshi nanjengoko kusaqokelelwa ubunye ubungqina kambe ngomso isebe lezemfundo eGauteng liza kusingatha inkonzo yesikhumbuzo yamaxhoba. Kusenjalo umphathisa wezothutho uBarbara Chrissy ephelekwa ngamapolisa wenze uqoqo kwizithuthi ezithutha abantwana besikolo eGauteng nalapho baye bakhuphe endleleni izithuthi ezingama-60 ze kwabanja abaqhubi abathathu. Eliphulo lizemva kwengozi nehle ngomvulo kule veki eVanderbijl Park nalapho kuye kwasweleka abantwana abali-14. Ukanti kusasa namhlanje kusweleke abanye abantwana ababini esibhedlele ngoku bali-14 bebonke abantwana abaphulukene nobomi kule ngozi masikizi. Namhlanje isebe lezothutho, amapolisa kunye nesebe lezemfundo benza uqoqo kwizithuthi ezithutha abantwana besikolo. Kolu qoqo kubanjwe abaqhubi abathathu. Isebe lezothutho lithi luxanduva labo ukuqinisekisa ukuba ezi zithuthi zikulungele ukuba sendleleni. What you will see is that some of these vehicles have been in the past permitted as scholar transport vehicles, but they're not in a roadworthy condition. We have impounded 30 vehicles so far this morning.
And of course, we are deeply concerned about the fact that vehicles that really ought not to be on the road at all are carrying people's precious children. Umphathiswa ukwathi iinqununu zesikolo zinoxanduva nazo loqinisekisa ukuba zikhuselekile izithuthi zabafundi. We had a meeting immediately after that terrible accident that happened. And as you know, for the last 2 weeks, we have been focusing on all the official scholar transport vehicles that are procured by the Department of Education. We've been taking them in, we've been testing the roadworthiness, we've been making sure that the drivers are properly permitted. Our focus now is going to be on the informal vehicles. These are vehicles that are not procured by the department, but they're procured by parents. And our concern is that parents are procuring vehicles. They don't understand the regulations that govern the movement of scholar transport. Many of the drivers here have admitted that they're not legal. They don't have permits. Umphathiswa wesebe lezemfundo uMatume Chilwane uthi abazali mabenze konke okusemandleni ukuqinisekisa ukhuseleko lwabantwana babo. I think what is important, the parents need to really work with us because the private school arrangement is generally between them and the parents and the service provider. So they have to really be conscious. I mean, the last learner that was collected in that taxi that's carrying 25, what was the parent saying? I mean, that's what we're saying. I mean, I'm saying that you need to know, you need to say, parent, there are 24 kids in this taxi already. Why are you putting my child here as well in the 25th taxi? So the vigilance from parents is very important. We, on our side, we have committed, the minister has brought in some strong proposals of contracts that must be signed between the private scholar transport service provider and our schools, of which I've always been saying, so we are going to comply fully with that regard. Ukanti abaqhubi bezithuthi zabafundi bathi makusetyenziswane. Well, not every car that is on the road here is unroadworthy. Our cars are roadworthy. We make sure and we speak to the people. At all times, we monitor that. We go through meetings with them. We go to COJ and we talk about these things. And yes, they came and caught us in a surprise. But now we are pleading to the nation with the as you can see, all these leaders are here. We have agreed. We've sat down and agreed to this with ICSASA. Concerning that issue until we resolve this matter with the government. Law enforcement be visible all the time, not only when there's something eyenzakele bese bayavela bazodenounce i-violence or anything. Abahlale besestradini sibabone. Ama-traffic cop ayazifihla phakathi kwezihlahla masiqhamuka akhumula amakepisi agqoka amakepisi. That is wrong. Abavela ama-member wethu azi ukuthi estradini la behamba khona i-law enforcement ikhona on daily basis. Kulindeleke ukuba oluqoqo luqhutywe nakwamanye amaphondo ngeloqinisekisa ukuba isiganeko sangomvulo sokusweleka kwabantwana besikolo siyathintelwa. Kwindaba ezingena ngoku kusweleke umntu omnye kwisiganeko sodubulo eMpuma Koloni, banye abathathu kwesi siganeko banqelekile, okuquka lowo utyholwa ngokudubula kwakunye nomnye owayengutitshala. Indawo yogobityholo Isporong kwingingqi yaseRandfontein kwiphondo laseGauteng ijongene nengxaki yolwaphulo-mthetho olwenziwa ngoozamazama okukulandela iziganeko zodubulo olugqubayo nolukhokelele ekubeni abahlali bashiya amakhaya besoyikisela ubomi babo. Kulubaphathiswa kwiphondo laseGauteng uMnumzana Panyaza Lesufi ekhatshwa ngamanye amagosa aseburhulumenteni wenze intetho kuluntu ephawula ngezisombululo kule ngxaki nanjengoko abahlali benyanzelisa ngokubonelelwa ngeendawo. We are just doing an inspection because we have to take some tough decisions. So it will be difficult to take those decisions if we didn't have a feel of the conditions, the challenges, and the difficulties that communities are facing. So we brought, what I can say, is all the relevant departments: human settlement, social development, education, police, municipality, so that we finally take a decision. Because
It's practically impossible to have people living in a community hall. It's also practically impossible to have the entire community being moved out where they stay. So we have to take tough decisions, and we remain hopeful that our presence here will assist us to arrive at practical decisions, because sometimes we take decisions that are not practical or realistic. uLesofie uhambise wathi owona nobangela uxhaphaka kweziganeko zolwaphulo-mthetho kule ngingqi yogobityholo kukuthathwa komhlaba ngokungekho semthethweni nokongama kozamazama kule ngingqi. We've just allowed lawlessness to prevail, and we've been saying it for quite some time. The level of lawlessness is it's unbearable. It has reached a boiling point, and we need to confront it. That is what I'm saying. The mere fact people are here illegally, they've invaded land, and the mere fact that we've got illegal mining here, and the mere fact that anyone can do as they wish, you can't have such a situation. So if we have to convene, we have to deal with this issue. Ikumkani yesizwe samaZulu kumkani uMisuzulu kaZwelithini wenze intetho yakhe phambili kumsitho waminyaka le wokuqaphela idabi lasesandlwana lango-1879 nalapho imikhosi yesizwe samaZulu eyayikhokelwa ngukumkani uCetshwayo yathi yabetha imikhosi yamaNgesi. Eli dabi lasesandlwana lenzeka kwiminyaka eli-147 eyadlulayo. Umphathiswa wezobugcisa nenkcubeko kweli phondo uMntomuhle Khawula uthi idabi lasesandlwana limbali enkulu kwisizwe samaZulu kwaye lilo elibanika amandla ukujongana nemingeni yale mihla. It's a historic day today for KwaZulu-Natal. It's 147 years commemoration of the Battle of Isandlwana, where the Zulus made history by being the first African nation to ever defeat the mighty British Army in the African soil. So we are also bracing ourselves for 150 years in 2029, so we are already exercising for that. It's a marathon to 2029. Well, today it's going to be one of those days where His Majesty is going to be addressing the nation. Of course, we know that there are current issues that are burning. I cannot preempt His Majesty, but we are expecting that His Majesty is, of course, going to talk about what happened 147 years ago. We also expect His Majesty to also talk and address the current issues that are affecting the nation today. We are also looking forward to one of those great days when the Zulus are coming here excitedly, bracing themselves for remembering what the nation, the forefathers of those days went through here under this mountain, Isandlwana Mountain. Nhloko yamapolisa enqunyanyisiweyo kumasipala waseKuruleni uJulius Mkhwanazi unike ubungqina bakhe phambi kwekomiti yesikhawu yasepalamente namhlanje nalapha achaze banzi ngobudlelwane bakhe nosomashishini oseluvalelweni uVusimuzi Kate Matlala. Umkhwanazi kwanike inkcukacha ngembali yakhe engqesho kumapolisa kamasipala. It was early 2002. By that time we were planning. Our focus was on the state of the city. You see, not on other things, you see, on the state of the city that he has assisted and committed, you see. But after the state of the city, after April, that's where we started to communicate and discuss about other issues, personal things, and all those things, you see. Umphathiswa wamapolisa obambeleyo uFiroz Kachalia ukhokele igqiza lebutho lesipolisa eliyoxoxa nabo bachaphazelekayo eMonti eMpuma Koloni njengenxalenye yokomeleza amaqhinga okulwa nolwaphulo-mthetho nokuphucula ukhuseleko loluntu kweli phondo. OkaKachalia ukhwebe uluntu ukuba luzibandakanye kwimibutho amapolisa esekelwe ukulikhusela. Utsho egxeka kabukhali ukuthabathela ezandleni umthetho. Vigilantism is not the solution. Vigilantism is a criminal response to problems of safety and security. I would urge communities to become involved in community policing forums, in activism. There is a way communities can respond constructively to the challenges that we face. That is to work with the police, to become involved in community initiatives of all kinds. And
that is the path that we need to follow. Lokakhatshalia uqhube ngelithi bengamapolisa abakwajengene nedabi lolwaphulo-mthetho olucwangcisiweyo watsho esenza umzekelo nge-extortion. Uqhube ngelithi kwilinge lokuqubisana nolu hlobo lolwaphulo-mthetho kukhutshwe imali elinganiselwa kwi-1 billion yeerandi nakubeni etandalazise ukuba ayanelanga kwingxaki amapolisa alwanazo kodwa iza kuwenza umahluko. The police have been working on an organized crime strategy. And I have been upfront publicly to say this is a matter, there's an evolution in the kind of crime we're seeing in the country. It's now partly under investigation by the Madlanga Commission and the Ad Hoc Committee. So that happens in a society. You then have to make the right diagnosis and take the right steps to strengthen your agencies, to strengthen your response. And we now have an allocation of R1 billion from Kara funds, which by the way are funds that we have seized from criminals. That's where the Kara funds come from. That R1 billion funding has been made available for this organized crime strategy. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke Madikela nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wam ekhaya ndikwamkeleke kudesika yam yeMozulu mna bethuna ngegama ke ndinguthabile ndiyinzwakazi yasebathenjini mvanje kokubanzi masijongeni ke nansi iMozulu loyo ke mbukeli wam ekhaya siyasiphawule eziganeko kuMzantsi Afrika kokubanzi kusukela ekseni ngomso ngulaniphaya ke urhatya kusibekele kakhulu ngamandla ke futhi kwiingingqi zonke ezizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika mpela kwindawo ezifana phaa koDiara nje nazo zonke nje ezazipheleka kwasekuseni bevuka ngaye 17 degrees babuye ke bavale basonga usuku ngomsongo uhlwa ngamashumi amathathu nje akhathwa sisibini kokubanzi bethuna masijongeni ke amaqondo wakho phansi naphezulu sifike ephondo lokuqala eliphaya lona eMpuma Koloni ngamandla ke futhi ke kumazantsi nentshona futhi kolaphondo phaya koRhafu nazo zonke nje zangingqizo ukufika sekuseni qaba ngamafu mpela phaya ngenxa yamaqondo okutshisa phansi ka13 degrees kanti ke iMozulu yenje nje futhi imbukeli ephondweni laseFreystata ke nelikumbindi apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi ke kumandla kakhulu laphondo phaya zibikiwe iziganeko zemvula nendudumo mpela phaya koSasolburg ekseni futhi ngaye kwakhona la 13 degrees kanti ke benje futhi kwelaphondo laphaya eNtshona Koloni ngamandla ke futhi kumazantsi nempuma phaya koGeorge ekseni futhi ngamafu angephi nomoya obhudla kakhulu phaya ko15 degrees kanti ke benje mbukeli kwelaphondo lapha kaloku koNorthern Cape ngamandla futhi ke kumantla nempuma elaphondo ndawo ezifana naphaya koKimberley kwasekuseni futhi amaqondo okutshisa wabaphansi afikela ku18 degrees kanti ke baphila kanje kwelaphondo laphaya eNorthwest ngamandla ke futhi kumazantsi nentshona yelaphondo njengaphaya koMoruleng ekseni futhi ko19 degrees xa unyuka futhi ufikela kumbindi welaphondo Vryburg umzekelo phaka kwasekuseni ko17 degrees kanti ke iMozulu kwelaphondo lapha kaloku futhi ke eGauteng ngamandla ke futhi ke kundlunkulu welaphondo phaya kusePretoria kumantla welaphondo phaya kwasekuseni futhi ngenxa yakhe kaloku lamaqondo okutshisa phansi lishumi nje elikhatshwa sisine nyuka nam ngokubanzi sijonge ngokubanzi iphondo lapha kaloku eLimpopo mpela futhi ke kumazantsi nempuma yelaphondo phansi bikiwe iziganeko zemvula nendudumo zithe xhaxha yonke lantsasa phaya kophalaburwa ngexesha lasekuseni sehle njalo futhi ngokubanzi kwelaphondo laphaya eMpumalanga ngamandla ke futhi kumazantsi Standerton kwasekuseni futhi ko15 degrees naphaya koEmelo futhi nazo iziganeko kwakhona sezomvula ezikhatshwa zindudumo ko14 degrees ivuma divale ndisonge iMozulu phaya ngephondo lokugqibela KwaZulu Natal ngamandla futhi ke kumazantsi walaphondo phaya koKokstad ekseni futhi ko11 degrees naphaya futhi eThekwini kuyanetha kufesa yonke lantsasa ko22 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lebiyoli kanti ngawafumana la manqaku kwiqonga lethu leYouTube nelithi Iindaba Zethu ngomso oogxa bethu baza kuziphaka zishushu izindaba ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.